Kegiatan masyarakat Batak dalam tatanan adat dan budaya adalah benar-benar bagian dari hidup dan kehidupan bagi masyarakat itu sendiri. Yang tentunya, tradisi tersebut memiliki makna serta diyakini bagi yang melakukannya. Manulangi natuatua adalah salah satu tradisi upacara adat Batak dengan pengertian dasar memberi makan kepada orang tua. Manulangi natuatua. Upacara ini khusus dilakukan kepada orang tua ketika telah memasuki masa tua atau usia uzur. Ketika sedang mengalami masa kritis, juga dalam beberapa konteks peristiwa lainnya. Seperti kepada seorang wanita yang hamil untuk pertama kali. Ketika seorang wanita yang dalam usia pernikahannya sudah lama, tetapi belum mendapatkan keturunan. Tradisi Batak manulangi natuatua dengan memberikan sajian khusus ihan Batak dan manuk na niatur adalah lambang pengharapan agar kelak kehidupan si penerima semakin membaik, mendapatkan rahmat dari Tuhan, berkat, kesehatan, umur panjang dan hal-hal yang baik bagi si penerima. Dan sekaligus kesempatan untuk menerima berkat atau pasu-pasu dari orang tua. Sebelum kita lanjutkan, silahkan Bapak Ibu, kakak abang, dan seluruh yang menonton video ini, jangan lupa tekan subscribe, tanda jempol, dan tanda lonceng. Dan untuk semua itu, saya ucapkan terima kasih atas kesediaannya. Ihan Batak adalah ikan khas bagi masyarakat Batak, ikan yang sakral dan memiliki sejarah yang melegenda. Demikian manuk na niatur adalah ayam pilihan yang juga memiliki kriteria tertentu dan disajikan dengan susunan yang teratur dan dilengkapi dengan bumbu dan pendukung lainnya. Berikut liputan tradisi adat manulangi natuatua dengan sajian khas ihan Batak dan manuk na niatur, sekaligus sebagai upaya pelestarian tradisi kearifan lokal, budaya Batak. Selamat menyaksikan. Manuk na tapang, anggir na Martutur marguru tu ginjang. Hita pisang. Jadi dison hatahononmu ma hurang mardalanmu. Pungu hami angka pinomparmu. Tong dongan-dongan mardalanmu. Asa lehen hahipason tu bulan ni ari on. Asa tongtong bagasan hahipason hami angka pinomparmu. Manang tu dia pe hamu mangalangka. Situk ma tarsonggot. Pansarian. Etek na magulang, horas ma hami angka pinomparmu. Songon i nangkin na manjalo. Sai ganjang ma umurmu, nangkin na dari dongan nami. Sai adong ma toroto hami, maniroi-niroi hami angka pinomparmu. Etek. Jadi tutu ma, di ari gabe, di ari na tiur, di bulan na uli on, pungu hami pinomparmu, anak boru dohot pahompu, pasahathon pudian ni dongan mardalanmu. Asa hatahon ma on tu dongan mardalanmu. Tu Debata jujungan, atap pe tu simanjujungmu. Hupasahat hami on, Ama, dengke ni layan, hite-hite nami angka pinomparmu mangulai pasu-pasumi. Anggiat ma, Ama, marhite-hite on sahat pasu-pasumi tutu tu hami angka pinomparmu, anak boru dohot angka pahompum. Di ari gabe hupasahat hami on, anggiat on ma, Ama, dalan nami gabe. Di ari na tiur on hupasahat hami, sai tiur ma tong roha di hami angka pinomparmu, harana na hujolo sai lomak harumput ni roha. Di ari na uli hupasahat hami on, Ama, sai ro ma parsaulian pasu-pasuonmu di hami angka pinomparmu, tarlumobi ma i angka pahompum naung tamat sikola, asa dapot ulaon na uli ma tutu on pasu-pasuonmu, pahompu anak dohot pahompu boru. I ma pangidoan nami tu Ho, Ama. Jadi on pe, nunga rade dison dengke ni layan, napuran tumbuk, rudang na jagar, marsitompean na godang. Anggiat ma, Ama, pangidoanku dongan mardalanmu, sai manumpi hasangapon ma hami angka pinomparmu harana na hujolo, manumpi haboion. Rade do hubaen hami dison dohot manuk na mangontang i alaman. Asa anggiat harana na hujolo mangontang hasangapon hami, mangontang haboion, pasu-pasuonmu, Ama. Songon i dohot itak ni bintang ni andalu, tanduk ni horbo paung, gunting mangalumi, asimon mangalambohi. Nunga rade dison dohot boras ni hau tubu, i ma songon pangorason. Asa tubu ma tong di angka pahompum on jolma na pistar, ingkon panaekhon ma angka pahompum i sian hami. Asa anggiat angka anak na pistar i nian, boru na malo. Asa marbarita ho, Ama, asa martanda ho, unang tanda ho, Ama, na gera mabalu. Molo dung tarida nian i angka pahompum on, Ama, anggo hami tak ni songon on, Ama. Molo dung tarida i angka pahompum i, Ama, marbarita ma ho huliat portibi, hu desa na ualu. Alani mangido hami angka gellengmu, Ama, dohot gomos pangidohon ma hu Debata jujungan, atap pe hu simanjujungmu, Ama, asa jadi jolma na hasea, jadi jolma na suman angka pahompum i. Harana na hujolo pasu-pasuonmu. Oh, i do tutu, Ama. Adong do disi memang hurang tangkas do huboto i. Olo, na nihorus ni hodokmu do inna dahahang on i. Di bagas paranggiron i. Songon gomgoman ni tondim do ra i. Atik dia na ilean ho ipake manang na ise hape gellengmu manimpan i di angka ari-ari naung salpu. Di ari sadari on oma, di ari na uli, di ari na lengket on, denggan ma gomgom i oma. I ma barang ni tondim. Hot ma gomgom i asa hot pasu-pasumi tampe tu simanjujung nami tu haha baranami oma. Sahat tu pasahat hami di parnangkok-nangkok ni mata ni ari on. Sipanganon na tabo dengke ni laean. Tu jolo ma, sai sahat ma pasu-pasumu i jaloon nami da oma da. Buat ma jo na baen. Pakai ma. Wah, kurang pas ma na kosong ni. Kurang bagak terpawo, langsung hutuntuk sude. Sama na main-main. Cukup main. Ini gak ada ban. Tahan dulu, Bang. Ai dia do. Ayo, pinggol nomor dua, Bang, do. Bawa main aku sopan. Pasak ma, pasak ma. Nomor dalam. Siap dulu. Songon i do. Ia tung dao pe nasida. Nang do hubohi tu sude angka bohi. Ala ni dona do. Ala ni hata ni dona do, ala ni salam. Jadi songgop ro angka gellengku, sai songgop ma laos sanghe hajadingku. Songon i ma do angka gellengkon, angka gellengkon. Songgop ma ro angka pangomoanna. I ma tutu. Cuci ma. Cuci ma. Laporan ini. Laporan ini. Oh. Au mau buka. Oh, ma. Ini itu saya lang, no, dotong. Ini sini do, las ma rohami tong. Anggap ma langsung sudah ke hotel. Sude do hela. Ni hala pe dua tong do hela. Hala ko kan. Jelukan. Ate do ina, ate do. Apa ate do? Ate do. Kau apa sih tu siapa Batak? Maksudmu apa yang kamu bilang? Ate do. Ate i do. Ate i do, i do. Oh, iyalah. Dalan ni parsaulian harus na jolo, anak kerja farm. Iya, iya, bagus. Pakai lah, lah. Iya, gampang. Tenang aja, dan tenang aja. Harusnya udah bisa lah kasih cincin tunangan. Kalau cepat dikasih, mau lupa nanti tulangnya. Nggak perlu bayar dulu. Iya kan? Jadi lupa nanti. Tang liling tong lopak saur no. Satu kecil. Asa tau na roha. Heru pe sae si waktu sa sama sa na roha. Serius juga bukan makan. 4:30 nama hami. Apa panuburan ne? Oh, baik panuburan ne. Eh? Ini menutup songon i pe do. Ah, na budak itu pe do. Potong mata. Ndang binege akhir pokok, Ibu, ha? Eh? Ndang binege ning marsiajar pe ndang binoto. Tang boi do bae to dua botungkan sabara. Merdugu torus. Tubur hamu bae na. Ia sudah rengku dan pas. Oh. Alai na mau sikon. Ya. Sermon nama. Saminggu tele. Sermon. Ah, sermon ko. Hah? Ai, kok na sermon orda ya? Oh, saya main itu biasa. Bubui, bubui. Jadi kau nama semangat. Adam. Oke. Berangkat, no? Terima kasih telah berkunjung di vlog sederhana ini. Kurang lebih dalam video yang disuguhkan, terlebih dahulu saya mohon maaf. Dan semoga tayangan ini menambah suatu khasanah tertentu. Setidaknya bisa menghibur. Dan sampai jumpa pada tayangan selanjutnya.